Ti parabor na po tayo ay Heso Kristo, agtaeng kuma kada tayo aning. Iti daytoy manen nga gundaway, sumrek tayo iti maysa nga nasantuan nga sursuro. Ket daytoy nga sursuro, masarakan iti nasantuan nga libro. Ket ipungan tayo nga rod ita daytoy nga adal tayo, iti libro dagiti taga Corinto. Kas iti panangisurat ni Pablo. Iti umuna nga Corinto, Kapitulo 2, versikulo 9, kastoy iti mabasa, iti daytoy nga teksto. Ngem kas iti naisurat, asaan anakita ti mata, ket saan anangeg ti lapayag, ket saan asimrek iti puso ti tao, dagiti banbanag nga insagana ti Dios kadagiti agayat ken kuana. Iti kasta, maysa nga nalimud unay iti tao dagiti banbanag nga insagana ti Dios nga maipaay iti agnanayon. Numan pay adu dagiti agpangpangarap wenno agpanpanunot. Anya nga ta dagiti insagana ni Apo Dios nga maipaay iti agnanayon. Numan pay ni Apo Dios inkarina nga adda maysa nga pagarian nga nailangitan nga insagana ni Apo tayo nga Heso Kristo kas inkarina. Dayta ti karin ni Apo Jesus idi agpakada kadagiti apostol na nga kinunana metlaeng iti maysa paset ti Biblia. Saan kumang agpulkok ti puso yo? Mamati kayo iti Dios, mamati kayo met kaniyat. Imagana, idjay balay ni amak adda adu nga pagyanan. So dayta ti kunana. No kumano saan nakasta, kinunak kumakada kayo. Kainak isaganaan kayo iti pagyanan. Ket no innak kumakit isaganaan kayo iti pagyanan, umayak tumanen. Ket alaen kayto metlaeng tapno no adino tayan ko, adda kay met kuma. Iti kasta nga rod, adda maysa nga pagarian nga nailangitan nga insagana ni Apo Jesus. Impakaam muna daytoy. Ngem, iti labes ti panangipablaak na iti nailangitan na pagarian, awanen ti inlawlawag na pay no kasano ti kinapintas dayta nga pagarian. No kasano ti pannakaaramid na. No kasano ti kadakkel ken kalawa dayta nga pagarian ti langit. No man pay mapattapat tayo nga kasla awan patinggana ket awan ti kaparis na iti kinapintas ken kinadayag na. Ngem aging gana laeng dita ti mabalin tayo nga panunuten ket kinunan na. Mangisagana iti pagyanan. Kunana ijay balay ni amak adda adu a pagyanan. Ammo ni Apo Jesus adda adu nga pagyanan. Ket insagana na dayta. Malaksid iti panangibaga na nga insagana na dagita nga pagtaengan. Aniya nga ta ti klase dagita nga pagtaengan. Aniya nga ta nga materyales ti inusar ni Apo Jesus kadagita. Ket kadagitoy saan pay nga naipakaammo kada tayo no anya dagiti materyales. Kasano nga ta ti kadadakkel na. Ken kasano nga ta ti kapintas na. Amin di ito'y nailimod da pay laeng. Saan pa'y nga simbrek iti puso ti tao, saan pa'y anakita dagiti mata. Agsipod ta tinang bala-bala iti dayta ken nangiplano, isu ti Dios. Ket tinangaramid isu matlaeng iti Dios. Iti kasta nga rod, saan tayo nga mabalin nga iladawan kadagiti panpanunot tayo, dagiti nga nailangitan nga banbanag. Itatta, no adda na ilangitan nga pagtaengan, kitain tayo manen. Kasano nga ta ti kadakkel na. Ken, aniya nga ta ti ayos iti uneg na. Adda nga ta kukwarto na. Wenno, aniya nga ta nga klase dagiti pagtugawan sadyay no adda pagtugawan. Ken, aniya nga ta met nga klase ti pagiddaan dijay no adda pagiddaan. Numan pay kasta, dagito yung banbanag, kas ko na matlaeng ti surat,
Saan pa'y nga nakita ti mata? Saan pa'y met nga simrek iti puso ti tao? Dagiti banbanag nga insagana ti Diyos kadagiti agayat ken kuana iti kastang rod. Maysa nga dakkel unay nga sorpresa. Maysa nga dakkel unay nga pangkitaan tayo no anya dagijay. Ket gapo kadagijay marikna tayo ti dakkel nga iliw nga sumangpeten kadagijay nga pagtaengan. Maysa kadagitoy nga panunuten tayo. No datayo ket insaganaan na tayo iti pagyanan sadyay na ilangitan na pagarian. Ti maysa kadagiti saludsod. Si asinon to nga ta ti kadua ti tunggal maysa nga agnaed kadagita nga pagtaengan. Kasano no ti maysa nga pamilya. Ket dayjay laeng ama iso laeng ti makaawat iti pannakaisalakan. Ket isula ti maisalakan. Sinnon to nga rod ti kadwana nga agtaeng sadyay. Dagitoy hantay pa nga basta mabalin nga amirisen, nga mabalin nga saludsuden tayon dagitoy. Ket kas pangarigan no inalaeng met ti maisalakan. Gapu ta isulaeng ti nakaawat ken imawat. Sinnon to nga rod ti kadwana sadyay. Sinnon to nga rod ti kadwana iti dayjay nga pagtaengan. Wenno kas pangarigan maysa kadagiti anak. Dagitoy dadakkel nga salsaludsod. Naman pay kasta makita tayo nga rod anang ha. Gapu iti pagtaengan nga insagana ni Apo tayo nga Hesu Kristo kadagiti maisalakan. Masapol nga agam amiris ken agpanunot tayo nga naimbag nga no maisalakan ti ama. Masapol nga maisalakan met ti ina. Ken kasta met dagiti anak. Tapno no kasano ti panagtitimpuyog ti maysa a pamilya ditoy daga, iti ragsak ti panagtaengda, mabalin nga nang nangrunan tupay ijay ti panagtitimpuyog ken ragragsak ti pamilya, no agtitipon danto amin iti pagarian ti langit. Napintas unay. Numan pay kasta amin digitoy nga banbanag, limitado da pay laeng iti pannakaammo tayo, agsipod ta na ipaidam pay laeng kada tayo digitoy. Ti maysa kadagiti saludsod. No adda tayon ton dijay wenno dagiti amin na maisalakan ket addanton ijay pagarian ti langit. Anyan to dagiti pagsasauda. Adda dagiti agkunkuna o dagiti Ilocano da kamaten da. Dati pagsasao ijay langit Ilocano. Ket dagiti met Tagalog kunada ti pagsasao ijay langit Tagalog. Ket kasta met dagiti sabali a pagsasao. Ngem saan nga mabalin kasta. At dalaeng maysa nga pagsasao nga mabalin nga sawen to ti tao sadyay tapno agkikinnaawatan dagiti isu amin nga tattao. Numan pay kasta dayta nga pagsasao na ilimod pay laeng agpapan kadagitoy agsipud ta saan tay pay met nga dimmanon dijay langit. So dagiti nga banbanag. Saan tayo pa nga mabalin nga amirisen, numan pa'y kasta, adda inanama tayo. Itatta, dagiti banbanag nga insagana ni Apo Diyos, awan pa'y tinakita tayo. Awan pa'y tinapanunot tayo. Uno saan pa'y nga simrek, kadagiti puso tayo, dagiti banbanag nga insagana ti Diyos, kadagiti agayat ken kuana. Numan pa'y dagiti sabsabali, dakdakamaten da, nga daytoy mutlaeng nga lubong, titawiden da. Ngem ti mutlaeng surat dakdakamaten na nga saan nga dagiti makitkita ita titawiden agsipud tano dagiti makitkita mutlaeng ita titawidem wenno daytoy mutlubong laeng nga paggiganam ita isumut lang ti tawidem anya nga rod ti serserbina wenno anyan to nga rod ti dakkel nga nagdumaan na awan ngem kas in kari ni Apo Dios kinunana iti maysa paset nga mamarswa kano iti maysa a baro a langit ken maysa a daga a baro. Ket dagiti daan a banbanag di dan tumalagipen, di dan tumapanunuten. Dayta ti inkarina iti libro ni Isaias. Kastamet laeng ti kinuna ni Pedro. Iti may kadwa nga Pedro 2:13. Kunana, ngem kas mayan nurot iti karina,
Datayo urayan tayo dagiti babbaro alang langit ken ti maysa a daga a baro isuda a pagtaengan ti kinalinteg iti kastang rod. Dagitoy nga pablaak mangted nga rod iti dakkel nga ragsak ken rag-o iti tinggwal puso ti tao nga agururay iti panagsubli ni Apo Hesus. Gapuna no panunutin tayo man dagiti banbanag nga mabalin nga insagana ni Apo Dios kada tayo, tinangnang ro nga panunutin tayo ken isagana tayo dagiti bagbagi tayo. Tinangnang ro nga panunutin tayo ken sapulin tayo ita dagiti pagwadan isuda nga inganwat ken insuro ni Apo Hesus. Tapno dagiti pagwadan nga imbati na ditoy lubong ken insurat dagiti mamadto ken apostol. Isuda dagitoy ti mangted kada tayo iti panakaisiguro tayo nga makadanon ken agtaeng ijay langit nga pagarian. Tapno iti kasta amin to dagijay ararapaapen tayo ken dagijay salsaludsuden tayo ita maamuan tayon ton amin dijay ken kang runaan kadagiti isu amin. Ti surat mutlaeng dakdakamaten na. Nga datayo makipagtaeng tayon to ken ni Apo Dios. Makita tayon to ti kinaisuna. Makita tayon to ti rupa na. Makita tayon to nga mismo ti kinaisuna. Ket kastamat ni Apo tayo nga Hesu Kristo agsipud ta isu. Idaldalan na tayo to itagnanayonen nga awan enggana. Adu unay dagiti tattao nga agtartarigagay nga makipagnaed ken ni Apo Dios. Adu unay dagiti tattao nga agtarigagay nga kumita ken kuana nanipod pay idi ken ni Moses dinakamaten idi ni Moses. Tartarigagayan idi nga ni Moises makita na kumatiro pati Dios. Ngem ni Apo Dios kinunana saan mo ang mabalin akitain ti rupak taawan ti tao ang makakita kanya ket agbiag. Gapuna dayjay nga arapaap idi ni Moses, arapaap metlaeng dagiti amin nga tattao ita nga agtarigagay nga mailantip ken ni Apo Dios ken makipagna ken ni Apo Dios. Tarigagayan dagiti kaadwan kadagiti Kristiyano nga itan kuma makita dan ni Apo Hesus numan pekasta. Ni Apo Dios nga mismo isu ti tawid tayo kas kunana metlaeng idi ken ni Aaron. Ni Apo Dios pinawilan na ni Aaron nga agtawid kadagiti dagdaga ken sansanikwa nga naidagaan ket ti kunana siak ti bagim ken tawid mo iti nagtengngaan dagiti Israel. Iti kasta nga rod naimbag unay no datayo nga rod ket maibilang tayo wenno datayo ket inayaban na tayo ni Apo Dios tapno isalakan na tayo saan laeng nga dagiti banbanag nga nailangitan ti mabalin nga ipakita na kada tayo ken mangpennekto kada tayo no di ket di ti mismo nga personal ti Dios nga Ama tayo. Dayta met laeng ti dinakamat idi ni David iti maysa paset ti Salmo 27 verse 4 kunana idi. Maysa abanag ti dinawat ko ken Hioba isu abiro ket ti panagtaeng ko kuma iti balay ni Hioba iti dagop dagiti aldaw ti panagbiag ko. Tapno agbuybuyaak iti sayaat ni Hioba ken imutektekak iti uneg ti templo na. So idi pay laeng nga panpanawen marikriknan ni David ti dakkel unay nga raos na ken tarigagay na nga agtaeng iti pagarian ti langit iti balay ti Dios nga mismo. Tapno kitaen na ni Apo Dios nga mismo ken ti uneg ti templo na. Numan pay dayjay nga tarigagay ni David saan na pala nga mabalin mo't nga inladawan iti panunot na no aniya nga ta ti klase ti pagtaengan ti Dios iti langit. Anyan nga nagdakkel nga sorpresa. Ket dagitoy awan nga pulos pay ti makabalin nga mangipalawag. Uray ni Apo Hesus saan nga nangted ti anyaman nga mabalin tayo nga pangkitaan. No anya nga wagas ti pagnaedan ti Dios nga mismo iti langit. Duman pay kasta.
Dagitoy nga rod nga dadakkel nga sorpresa nga isagsaganan ni Apo Dios kadagiti maisalakan. Dagitoy ti dakkel unay nga pangguyogoy na kadagiti puspuso dagiti tattao. Tapno iti kasta magnatayo kuma kadagiti amin nga kinalinteg nga inbuwangay kanin pakita ni Apo tayo nga Hesukristo. Isu nga mangted kada tayo amin iti talged nga isaserrek iti pagarian ti langit. Tapno dagiti banbanag nga insagana ti Dios. Dagiti saan pa ya nakita ti mata, saan pa ya nangagtilapayag ti tao, ken saan pa ya simrek iti puso dagiti tattao, isudanton dagita ti makita tayo, ken agnanayon tayunton iti saklang ni Apo Dios iti pagarian nga nailangitan. Ababa nga rod manen daytoy nga adal tayo numan pay kasta. Ipagarup ko nga nakaitedak kada kayo iti napintas nga adal ket palawaen nyo daytoy nga adal kada iti puspuso ken panpanunot yo tapno maaddaan kayo iti adupay nga panagragot unay nga sumrek iti pagarian ti langit. Daytoy nga rod ti kararag ko ken ni Apo Dios maipay kada tayo amen. Naimbag nga oras iti tunggal maysa kada tayo amen.